Dia Mundial di Cruz Cora. Y cu esaki, mi kier felicita y gradici tur nos voluntarionan cu ta haciendo un tremendo trabou cu hopi dedicacion dia aden dia afo pa nos comunidad y tambe na tur nos sostenedornan, nos patrocinadornan, tur nos amigonan di Cruz Cora, un danki masha masha grandi. Bayendo riba Capes for a Cause, esaki lo tuma luga dia 30 di mei, di 7 or pa 19 aki mes, na Cruz Cora Aruba, na Dakota, den Pedro Gallego Straat 4. Esaki ta nos fundraising event anual cu ya caba ta existi pa un 3 aña, ne? Varios luga nos a tene, pero aki ta 2 aña tras otro nos ta aki mes na Cruz Cora, cu tremendo ambiente di solo banda. Nos tin DJ Metropolis, nos tin un setup increibel e anochi ey pa tur hende cu bishita nos evento. Y ta importante pa menciona cu nos recaudacion di fondo tambe pa bunita proyectonan pa comunidad. Nos ta invita abo pa A Capes for a Cause, cu bo contribucion di un ticket di 375 florin pa dos persona, bo ta contribui cu proyectonan pa comunidad, manera un cu nos ta yama Barica Yen Curason Contento. Esaki ta alimenta adictonan ambulante of personanan riba caya den Oranjestad, den centro. Bo tin nos food kitchen na nos San Nicolas branch cu tambe ta duna cuminda cayente tres biaha pa siman na personanan den dificultad. Nos tin tambe nos back to school haircuts cu ta na caminda cu sorpresanan grandi. Caminda cu nos ta yuda muchanan cu mester di un corte pa aña escolar pa nan cuminsa back school cu hopi confiansa den nan mes tambe. Nos ta duna ayudo social tambe na famianan diariamente aki na Cruz Cora. Y tur esey abo por aporta cune, cu bo contribucion y un compra di un ticket pa 30 di mei pa Capes for a Cause. Of por email na info@redcrossaruba.com of por yama na 582-2219 of por yega aki mes na nos oficina na Dakota, bo por swipe, bo por transfer, bo por paga cash, nos ta warda bo.